Laikipia, Embaringo, Narok, Kajiado, Oseuseu nalulung'a. Paran TV, Naboisho olosho lema. Itumito Paran TV, Tekaundi, Marsabit, Baringo, Narok, Isiolo, Kajiado, Samburu, Laikipia, Kilgoris, Nakuru, Nairobi, Oseuseu nalulung'a. Paran TV, Naboisho olosho lema. Long na ekasi ong'wan orkekun le Aramisi aa ntarikini nara 19 lolari okuni na otamayiana yiok Enkai ajo katukul neserian naake emparakuo sidai ormanyara nang e Nairobi. Agira aitoomon katukul ena Kenya sidai oleng naajoki karibu sana erishata sidai oleng enkiguana e Paran TV. Kigira naapuo dukuya katukul tomon tenaa Kenya kama kawaida ena oshiake nikinteru naa kisum tenebo ngazetini kidol ajo kakwa omon ishoritae enkiroshi okulikae omon naake kumok oleng likiyau naitabaiki yiok otabaikitia emisa ang oolomon. Ekaji enkarna ai Benjamin nara olole ajo enkolong doi naa sidai oleng nagira adamu ore naa ndamunot pookin oltung'anak tenebo ninye serkali negira aisho enkiroshi oleng enkolong emetabaiki nagira ashipakino enkolong ormagil e Mashujaa Day. Kake ore naake tenkiteru katukul naata engazeti naji ene The Standard tenewueji tenebo engazeti naji ene The Daily Nation naa kalo ake aimaa naa nkoriong'i oolomon oishooki enkiroshi tena Kenya. Ore te The Standard olaing'urani le Paran TV nishooki doi enkiroshi egira ajo nchere eton ake egira alo eworo sapuk oleng egira aishakenoo torkioma le UDA. Yiolo ajo ore Kenya Kwanza netolimuo ng'ole osenetai lorkejuado ajo nchere ekumok inchamai natii atua kake eetae UDA naa ninye duo apa nagirai aishakenoo. Esuju ena peyie etumi naa induat napaasha arashu induat oolarikok egira naa aitodolu empaashai sapuk oleng tesiai naipirta enengelare nagira aiteki peelo dukuya naa ntarikini 9 olapa le 10 lele ari. Ninye naa egira ajo engelare napuoi agelu ilarikok lina party arashu eninyor naa oleng negira ajo grassroot elections e UDA. Etii logira ajo nchere pee eitinyikari ina olong netii logira ajo maape ina olong ake enaa apake enatejoki. Embaye naishoo doi naa metolimu ena gazeti ajo